Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please all kneel. Oratio Imperata for peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders entrusted with making crucial decisions for our nations. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace and Virgen de los Remedios, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us.
San Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calunzod, Pray for us. Saint Ferdinand, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Nabina king ikarangal ng Birhening Kapaldanan, mi pamansagan de los Remedios, patulunan din Cruzada de la Caridad, ketiking Archdiocese ng Kapampangan. Immaculate Mother, to you do we plead. To us, God our Father, for help in our need. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King uli na ning tandaning Santa Cruz, karing masama ke kami, kabus mo kami ginuming Diyos. King lagyo ning igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. kasisyan. King bitis mo, Diyos, makapako king krus, ing makasalanan ko sayang dururup, mit mong pakumbaba, mamawad yang lugod, at magparulumpong kay kapo mayayaws. Alang-alang Jesus, kitang pengako mo, sisising kampong mo, ni ko tatangisan, ing kasalanan ko, pagkalungkutan kong laos, king puso ko. Tune, matalastas, akilala ko na, ing kanakon dapat, apamik kasala, ikapo ginuko, timpalasan at lepas tanganan, ning kakong kaladwa. Pauli naniting ka akong kasalanan, panyambitanan ko at lubos sisisyan. Ibiya mo sa ginuing kapatawaran, kening alipan mong tune, migagalgal. Iba't nga ni Jesus, ipangako ko na, enako miyuman, mikasala keka, layon kong umanan, ing ugali ko pa, balduganan mo ko sa aking lugod mo't grasya. Metatad kang sugat, at memusan krus, asakdal king bayat. Pawa mong pibata, inamyan matuyag, ulining lugod mo at sintang masapsap. Ako Ginoo ito, aliko kilala, ampong aga nakaing sakit mo't lasa, nung dapat ko kataksilan keka, ngeni sisisyan ko, indepat kong sala. Malugod da Pastor Jesus sa ginuko, ipatawad mo po ing salang depat ko. Emo'y pagkayit malmong pakalulo at misericordya kening obeha mo. Panalangin King Aldo. Lusok kakatas-katasan na Birhen Maria, induning kapaldanan, sibul matatiya ilog ang maragul, panibatanan ng pakalulo ng Diyos. Gagalangan ding angeles at sasambanding santos, King malmong arapan at King maragul a kagalangan, magsakabya ing alang pasalamat amela lang. Yadwa na keka ing pakalulwan me, ining mamintakasi keka, bakang lungkas alugod, kalinis-linisa na indudim palpikasala, tularing malungkot, mapanyawop king ganang kaministilan, papasyag kong alipan mo ko, ingatan mo ko't ampunan, barakang ay suywan, at apakiabutan ko ing yadwan ko kaniting nubina, nung makatulaking anak mong Yesus, layong makarakal at makaligaya keka.
Kaligaligayang Birhen Maria, Birhen na mitmuking grasya, Reyna't ginuding Angeles, makapalalong bina, kabanalan at dangalan karela, pupunjad dakat pasalamatan, uling kay batmong mekasaot king kepigilan ni mu Ehipto, pepabalo muna ning anghel, king mibalik na ako Nazaret, kambening malinis mong esposo, at in Diyos a anak mo. Panigapuko keka, makasaplalang Esther, king kay batning pagal, kasakitan, kagulanan, keting karinaning luwa, kila idala mo ko king balayan, ding mga palad amatibe ng kuta ning ligaya banwa, at ing lugod ayadwang kukeka, kaniting nubina. Nung makaligaya king Diyos, at ikarangal keka. Amen. Igpami ayat banwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning lub mo, ketis sulip antibanwa. Inka kanan mi, King Aldo, ibigay mo kaya kami, King Aldo ngeni. Ang poni patawad mo kaya kami riding sala mi kaya ka. Antiing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Kay Pai Saul, kintukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginua tsukeka, nuang kakaring sablang babae, nuan niya pa naman bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ikpa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimoy sadyadang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman, king alanangga. Amen. Ikpami ayat banwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, mi pamintuaning lub mo, ketis sulip antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldo, ibigay mo kaya kami, King Aldo ngeni. Ang poni patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay Pai Saul, King Tukso, nunay kabos mo kami, King Sablang Marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginawa tsukeka, nuang kakaring sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimoy sadyadang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman, King alanangga. Amen. Igpami ayat banwa, misambaning lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, mi pamintuaning lub mo, ketis sulip antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldo, ibigay mo kaya kami, King Aldo ngeni. Ang poni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kaya Pai Saul, kintukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginua tsukeka, nuang kakaring sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ikpa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimoy sadyadang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman, king alanangga. Amen. Igpami, ayat banwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, ketis sulip antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldo, ibigay mo kaya kami, King Aldo ngeni. Ang poni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Antiing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kaya Pai Saul, King Tukso, nunay kabos mo kami, King Sablang Marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginua tsukeka, nuang kakaring sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimoy sadyarang ligay, bat king kamumulan, ngeni at manggaman, King alanangga. Amen. Igpami, ayat banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, ketis sulip antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldo, ibigay mo kaya kami, King Aldo ngeni. Ang poni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami.
Emo kay Pai Saul kintukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, hinggino at ka. Nuang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligay, ba't king kamumulan ngeni at manggaman king alanangga. Amen. Igpami, ayat banwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay Pai Saul kintukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ing ginawa ka, no ang kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligay, ba't king kamumulan, ngayon at manggaman, king alanangga. Amen. Igpami, ayat banwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldoldo, ibiyem mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay Pai Saul kintukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ingginu at ka, nuang kakaring sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligay, ba't king kamumulan, ngayon at manggaman, king alanangga. Amen. Igpami, ayat banwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldoldo, ibiyem mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay Pai Saul kintukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ing ginawa ka, nuang kakaring sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman, king alanangga. Amen. Igpami ayat banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldoldo, ibiyem mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay Pai Saul kintukso, dunay kabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, iginu at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimoy sa jadang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at manggaman, king alanangga. Amen. Panalangin na kawakasan, king balang aldona ning nobina. O indong Birhen Maria, Reyna ning yatot banwa, Indo ning Diyos, pagparalampo ko, king lubos sa kapakumbaban, at mitmong kagalangan. Pakiabutan mo sa king pakamalan mong anak, ing grasang yaduan ko keka, ing pagkalaman mong mabiye kasalpantayanan, ding bininyagan. Isak lalamet iladlad ding Santa Iglesia, patibayan mo loob ding Kristiyanos, pamiyag at pamikimetong king prinsipe at aring bininyagan. Pakayapan mo ding salunan, patapangan mo ding maghingalo,
sampat at dimla king panahon. Palakwan mo salon, palabungan ning kayatinan, at ay kasulong ning kabanalan. Pami sa making kasalanan kapiadyan king kamatayan, lalong-lalo na ing masikanan mong sawop at maulagang bendisyon, ketang makatakot a oras ning matalik a pamagsulit. Bangking mayubong pamagampon mo kayan banwa, ano ka magari kay akamtan niya paulining pamamintakasi mo, ing malmong anak akagom ning pa, ampon ning Espiritu Santo, manggaman king alanangga. Amen. Kagalayan king Birhening kapaldanan. Ikang kekeng patulunan o batwining kabanalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Intaong mi kasala, kinawol ng kasirana, at bangketa mayat busya, in Diyos depat na miya, keka po birhenanuan, karinya kusang mineral. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepabalo ng Gabriel, karing Huda, umekapin, bameng panunuanan tambing, ing kabuktot ng Isabel. Ita pawa mong tuparan, Mariyang kasanto-santosan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Karin balen miglakbeka, keting bilin mementuka, aral mo ke kami ita, king bakeng tumulad keka, maragula kasakitan, kimtan mo ketang lakaran. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Lugma karing pirandap mo't busal ding mabanding tao, ditman alang pakalulu karetaning manigapo. Inyaking luwal ning balayan, karinaka migmalayunan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ketang templo me dinawon, king Diyos singke kang pungol, pirandap mo at pagmalon, itang ula ng Simeon. Dapat in Diyos lubnangan, ing lub metula neman. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Maragula lungkot, sakit, inyang kabudya me waglit, ing anak ake kang beyit, penenton me ye ikongose, king templo ye atoklasan, tuturo ketang katutuan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Imasdan da in doktrina ning berbo, ipanaral na, ing panahon itang lasa na, dibdabot makalapit na, itang kekang karaingan, pawangang mapakumbaba. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Binintangandang askena Jesus ing pangatao na, pinluran at bitbat depa, pawa ng pibata ita, minunlad katayaman, ing korderong mamuasal. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepasilad at pigisan, imbaksikda at sangilan, detan taong tampalasan, kang Jesus dangan pemisan, pudyan tayat parangalan, ing menat bos kasalanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keka, tikpanda itang lupa na ketang besan apopura, at sakare pitunganan koronang soksok ketinan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kukulyo lang ulit-ulit at adwanda detang sukib, ngara alang pangapildis, Yesus mateyang pilit, ing ginu kanita neman ebubulad katayaman. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing pastor pangabihag na, ding obehas misal bagla, pibatan at sakit lasa, ulining ke katang sala, itang keyang kasakitan, sukat lang panambitanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. King sala tame nga bus, lubas yat sugatan lubos, biryan ang mipaku king krus, uling ning sintanat lugod, pasabing kalumbayan, king nanumang kasakitan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita, ning mayari na ing sakit na ampong lasa, migwagiyang alangangga. Jesus king kaladwana, tangisan tamot sisyan, indepat tang kasalanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanitang subliyang mye, pepatilip yang tiwase,
Kaya ka po birhen na sugol, ing tula mo alang anti, ing sala at kaligayan, Ginoo, kaya ka pong tengalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pengan at nat miyusta ing 40 aldo, pepay tas neping tuto, banwat Yeso Kristo, ikideitit tengalan, ding apostoles ilangan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang reyna na ketiyato at kimbanwang imperyo, ing luklukan mong trono, matiloyang emunano, mabilog a kabinyagan, itangkeying patulunan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batwin king kabanalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Daon, kanuan-nuanan at kalinis-linisan ay Indo Birhen Maria, santungan ding palpi kasala, tula ding malungkot, kapaldanan ding salunan, akilalarangan sa Ginoo, tuyag ing saup mo, ding anggang may kasusi, kimpamansag mong delos remedios. Ipanalangin mo kami, Birhen, ang makanono karing salunan. Baming maging dapat pakiabutan ng pengako ng ginutang Heso Kristo. Panalangin, yadwan mi po kaya kay Diyos sa ginumi, king ipagkalam mo, karing alipan mo, baming akamtan ing makaparating kabanalan, king kaladwat katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan, ning kanunuan-nuanan at kalarong Birhen Maria, mikabos kesa kaniting salukuyan akabigwan at apakiabutan mi ing ligayang alangangga, kang uli ng Yeso Kristong ginumi, kagumot mabibye manibala, amponing Espiritu, manggaman king alangangga. Amen. King lagyo na ningig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing magmisa tamo po, Reverendo Padre Elmer Dimagat. Salamat sa samba. King lagyuning ipampo ning anak ampo ning Espiritu Santo, ing Ginoo manatiliya kay kayo,
Parangalan tayo ing sagradong puso ng Jesus, kaniting misa, at susundo tamong sa sadya ing kakatang sarili, para king birthday na ning indong birhen. Pasaw tamo kayo, ing birhen de los remedios, bangkanita panyawad na katang pakalulu, king kayang anak, para ka rin kaya katang kasalanan at bangkanita, misadyala rin kaya katang sarili, kareting banal kapag masusyan. Ikang memili kang Maria, ban magingindo ning anak mo, iba't pa king kamumulan, Ginoo pakalulu. Ikang bait ng Maria, ketiking yatu, ban mayat busyeng tao, Kristo pakalulu. Ikang linilong kang Maria, king pamangaglina, king anak ning Diyos, ban matupad ing pangakuno, Ginoo pakalulu. Pakaluluan mo kami, o Ginoo, patawaran mo ring kasalanan mi, at idala mo kenan king biye alangangga. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipagkalob mo karing ke kangalipan, inge pasabing tula ning masanting nga pamisip at pamikakatawan, king kapamilatan ding panalangin ning nuan na Birhen Maria, mabiyasa ke sanang marap karing kasalukuyan na kalungkutan, ban miras kami king tulang alangangga. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambemwat ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Pamamasang ibat king mumuna ng sulat San Pablo karing tao Korinto. Sukatyo kaming tunggen talasuyo kang Kristo at mibalan karing lihim ng katutuan ning Diyos. Metong ya ing bage mayayawad king taong mamahala. Yapin ing maging tapat yasa. Alang nanuman kanako ing atulan yu ko king piyu kuman. Uling ako man eke atulan ing kanakong sarili. Malinis ko konsyensya, dapat naburing sabyan nita, king alakong kakulangan, ing ginuya ing matul kanako. Inya kayo sukat mamatul, kanino man bayo miras ing oras. Manaya kayo ang gaking panyatang na ning Ginoo, amunye kamasalan, karing mga lalam alihim, at mibulalag king makasalikot dang parasan ding sablang tao. Kanitaya tanggapan king Diyos, ing balang katao, ing kapurian amagin tulid kaya. Ing amano ning Ginoo. Ing kaligtasan ding taong makatuliran king Ginoo manibatan. Magtiwala ka king Ginoo at dapat kang mayap, bang payapa kang manuknangan king labwad. King Ginoo, panintunan ing tula aburi mo, at kayang pagkalub kapag nasan ning kekang puso. Ipagkatiwala mo imbiye mo king Ginoo. Manalig ka kaya at saupana ka. Pakit ng maslag ing kayapan mo at ing kekang katuliran ang tingal doning kaugtuan. Marawak kekang painggulutan at ing mayap kekang daptan.
ban manatili kang ating tuknangan, huling kaluguraning Ginoo ing katuliran, enya ding taong tapat kaya, kapilan man enala painggulutan. Dapat lahiring darapat dewakan, kaya lang wakasan. Ing kaligtasan ding taong makatuliran, king Ginoo manibatan. Iyo ing karelang santungan, king oras ning kaligaligan. Saupa nala ning Ginoo at iligtas, ikabos nala karinggamat ding taong marawak, uling ing Ginoo yang pagsantungan da. Sabik kong manaya king Ginoo, uling panaligan ko, itang pangako na. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. Pamamas sa king maya pabalitag pangkang San Lucas. Ngara ring mapila na tao kang Jesus. Parati lang magayuno ampon manalangin ding alagad ng Juan at antimurin ding alagad ding Pariseo. Dapot ding alagad mo, elamangiling king pamangan at pamaninom. Nga nang may kibat Jesus, isipan nyo kaya ring bisita king kasalan, makapag-ayunula kabang kaya berepa ing lalaking kakasal, agyang makanano alila. Dapot datanging oras, amikawani ni karela ing lalaking kakasal, at kanita nala magayuno. Selita niya namang Jesus karela iting talimhaga nga na, alang taong kakwang kapiraso king bayong tela, baning panagpi king lumang imalan. Nung dapta na iti, piraso ni ing imalaning bayo, at iting kapirasong telang bayo, yamibagi king luma. Alam mo namang taong maglulan bayong alak, karing lawon alulanan, amegawa king balat animal. Nung dapta na iti, ing alak kabayo, at dasanala ring lawon alulanan, at miyugsemo ing alak, at dinglulanan mga dasla. Sukat ilulan ing bayong alak, karing bayong lulanan, agewa king balat animal. Naburining ninumaning bayong alak, kibat nang mekainom king lumang alak. Ing lumang alak manyaman kesa king bayo. Ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Good morning po kay kayungan. As nang kasakit lakwan ing akasanayan. As nang kasakit lakwan, itang akasanayan mo ng daraptan. Alimbawa, manyamaning matudtod, lalo na istong makanya na mauran, marimlaying panahon, akasanayan mong magigising alas 8, alas 9,
as nang kasakit ting megising kang alasingku ning abak. As nang kanyaman ing pisasabyan laringaliwang tao. Marites atay nga ustakan itan po. Itang pipagchismisan mula rin alawang tao, itang biyeda rin alawang tao, pisasabihan nyo, manyaman ito. Pero masakit lakuan. Nung ating sumabi ka, lakuan mo na yan. As ng kanyaman ing mamangan, lalo na nung manyaman niya itang kakanan mo, itang paborito mong kakanan. Pero nung bawal keka, as ng kasakit lakuan, anti mo po ako mahilig kong mamangan chocolate, ito nang bawal la. Istong dininanda kong chocolate, as ng kasakit ing pamyeke, kesakit ang kanangke. King gospel tamo, abanggit ke po ini, uling piulit-ulit de itang luma, ampo itang bayo. Ing apong Ginoo derina nakatamong bayong biye. Akakwata yan, ketang sasabyan daring pariseo, fasting. Sabi ko, pinandin anang kanya maning mamangan. Pero nung kailangan kang mag-fasting, bayong biye ito. As ng kasakit ing magbayo. Mas manyaman itang gagawan mo, itang dati mong gagawan. Metong pong malino alimbawa, ketang inumpisan de, gagawan impisan banta mo, pepakabit ko po ken, karembabo nga rin, pati na ketang gulot ning altar, I am not exempted from responding and singing at Mass. Pepakabit ko la po ken, kareng luklukan, keni, mga latilang notes, I am not exempted. Alake katamu patiing pari, amagmisa exempted para makibat, para magkanta keng misa. Nung akasanayan mong sisimba ka mo, tahimik ka mo, manalbe ka mo, okay na keka ito, mas malagwa ito. Kesa ketang makibat ka, magkanta ka, mag-participate ka keng misa, bayong biye ito. Mas masakit ito, kesa ketang gawan mo na mo, itang nung nano, itang akasanayan mo. Manyaman po itang tahimik kamo keng misa. Manyaman ito. Patang kay ba't na paning misa kaluwal mo. Pipagchismisan niya itang paring megmisa, makatunduyan eh. Pipagchismisan niya itang magkanta, pasintabi kang Ramil. Medyo sintonado itang magkanta eh. Makanano ka magkanta? Medyo makatundo itang mamasan eh. Magkamaliya. Ore tare nga kakit mo. Kasi eka mag-participate. Nyapin po ing bayong biye pagkalub na kaya katamo ni nga pong Ginoo, yung malagwa. It is not easy. Never easy. Kailangan ing mag-exert tamong conscious effort. Emo kabud effort no ne conscious. Balutamo ini ing dapat, ini ing parapat na ni nga pong Ginoo kanako. Anya dapat kung gawan. Talakad tapo ngeni para king panalangin ding malda. Pasibayo pa sa tamo king Birhen de los Remedios. At parang alam tayo ing kayang anak, i Jesus, lalo ning kayang sagradong puso, kaniting misa, ing kakatang pakibat, Ginoo,
pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring sablang Kristiyano, mi bayo lasana kapamilataning bayo ng turo ning kaduwang Konseho Batikano, a inatyag ning Espiritu Santo, ipanalangin ta king Ginoo. Para ka ring sablang kailangan manaral ka ring aliwa, kapilan man sana, ela mamiloso po o babe oratorika la obra, maestra, abukod mong para king palakpakan din tao, unenemo lang patuto kang Kristo, king kapaniwalan amit mong kababan, ipanalangin ta king Ginoo. Para ka ring anggang maharandam king amano ning Diyos, agad sanang mirinan at tanggapan daw man, danoman sanang mitmong tula, ding misyonerong miyatad karela kang Kristo, at king kayang mensaye ning kalayan, ipanalangin ta king Ginoo. Para kay katangan mabibye, malapit king lalaking kakasal, kapilan man sana etalulub king isanumang pamakipagkampormiso, ipanalangin ta king Ginoo. Ngeni adwan tamo ing sarilitang kapagnasan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong Jesus, agampanan misana, kambering malino kay sipan at pusong mitmong lugod keka, at karing kaparaming tao ding kekang kautusan, uling ikeng mabibye, manggaman king alangangga. Manalangin kayo ngeni kapatad, bandating kay katang daon, matanggapla, arapaning Diyos, sibpang mayupayang tutu. Oy paming miglalang, king kapamilatana, ning panalangin ning Birhen Maria, tanggapan mula sana reting ke kaming ayin, ban para ke kami, maging sakramento nala ning kaligtasan, iti adwan mi king kapamilatanang Kristong Ginumi. Ing Ginu manatiliya ke kayo, iyat nayula ding pusuyo, pasalamatan tayong ginawa Diyos tamu.
Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa. Diyos king alanganggat lubos mayupaya, kabang parangalan miya ing nuana Birhen Maria. Mapalad diyang dili karing sablang babay, ake kang pinili ban maging indu ning bugtong mong anak, king kayupayaning banal ay espiritu. Ing Birhen Maria meging tuneneng indu ning kekang anak, abeit na antimong sala ning metoyatu. Ulinita kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit mingening kekang ligaya kabang ngaming magkanta. Kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin, king espiritu mo ban para kay kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwani ing tinape at pepasalamat siya keka. Piraso ni, binyene ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti yaing kanakong katawan na midawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat na ning apunan, kinuha ning kalis pasabayang pepasalamat keka. Binyene iti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan, ami bubu para kayo at para karing sablang tao, Bangketa mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasal pantayanan, kakanan ngiya'y tingtinape, minum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami yang pasyaganggana, king datang ka, king kekang ligaya. Inyang eni gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi yake kay ting tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad darapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo,
Tipuna na kami yanting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco, kaya kaming Papa, Di Florentino at Pasiano, kaya kaming Obispo, Inoling kaya kaming Kura Paroko, John Paul, Mark Anthony at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling miye, at ding sablang meyango na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat bagkamit king biye alangang, bankambe ng Maria ing Birhenin duning Diyos, at kaya kaming Birhen ning de los Remedios, kaya benang San Jose ng esposo na, kaya bering hanggang apostol at santo, at tinupad king malmong kaburian, king kekabaning panahon. Puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya, ipang mayupayang tutukagum ning Espiritu Santo, pupuryan dakat parangalan manggaman king alangangga. Amen. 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 Ngeni manalangin tangmit mong kapanaligan king iba karing amanong likuaning Ginoo kaya katamu. Ipamiacuan wa misamban yang lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, keti king yato at king banwa, mi pamintuan ing loob mo, ing kakanan mi, king Aldo, ibiemu ke kami, ibiemu ke kami, ingal dongeni, ati patawad mo ke kami, ding salami ke ka, anting pamamata wad mi, karing bikasala ke kami, emu ke ipay, saul king tukso, nunay kabusking marok. Ikabus mo kami, O Ginoo, king sablang marok. Malugod mong ipagkalob, ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupan ing kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong ke kaming talapangabus. Uling ke kaing aryan, ating kayo payan, ating ligaya manggaman, kingalamangga.
O ginuming Heso Kristo, sinabi, karingke kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo. Ing kapayapan ko, babiya ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan. Nunelawen mo, ing kasalpantayanan ing kay kang iglesia. Pamayapan me at bilugan agpangking kaburian mo. Ikang mabibye at magari, manggaman kingalangangga. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kay kayungan. Pakit tangeni ing may kakametong tamo king kapayapan. Cordero ning Diyos sa milalako, king kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, amilalako, king kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos sa milalako, king kasalanan ning yato. Ibigay mo kay kami ing kapayapan. Ibigay mo ing kapayapan. Oy ning kordero ning Diyos, oy ni ing milalako king kasalanan ning yato. Mapalad tamo ngang meyaws king apuna ning kordero. Ginoo ako matampang tanggap keka, dapat ikasme nga mano mo at kumayap na. Santo Cristo del perdón, Jesus baboning cruz, Cordero mi daon ka para kang makasalanan, linas sa kapetera ka, bakeng mi patawaran, halang salame mayat ka, para kekeng makasalanan. Santo Cristo, Santo Cristo, Santo Cristo del perdón, Santo Cristo, Santo Cristo, Santo Cristo del perdón, Santo Cristo, Santo Cristo, Santo Cristo del perdón.
Santo Cristo del perdon, Jesus Ama nuning Diyos, kayarya na penaral mo, layong biglat king tao, dinatang naing panahon, sa layo pa'y gulutan, si Siyanyulat papagyarian, ing Diyos sa makapayan. Santo Cristo, Santo Cristo, Santo Cristo del perdon, Santo Cristo, Santo Cristo, Santo Cristo del perdon, Santo Cristo, Santo Cristo, Santo Cristo del perdon. Manalangin tamo. Oy paming miglalang, beyit ne ning Birhen Maria, ing kabubugtungan mong anak, tegulaling na ing kayang katapatan, king metong ama kapagmulalang paralan. Kabang pagmasusyan mila reting misteryo, at tatanggapan miya ing katawan at daya ning kekang anak, mikabus kesana karing sablaming kasalanan. Itiadwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Ing ginumanatiliya ke kayo. Ito kuya ring buntukyo para king masusing bendisyon. O Diyos ay pami bendisyonan mesaning balang metong ke kami pati na ring atsuking karelang pibale-bale. Ring sablang masakit ay atsuking karelang pibale-bale atsuking ospital. Ngeni pakayapan mo ngan sana bendisyonan mo ring sablang mag-birthday, ding sablang mag-anniversary, ding sablang mag-board exams, at bendisyonan mula reting delaming rosaryo at ganaganang pabendisyon mi. Abalo mi sana ing bayong biye apagkalub mo ke kami at gampanan mi ti king kapamilata ng Kristong ginumi. Bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupaya ding ke kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo, ing misa mi daune umetana king kapayapan. Salamat king Diyos. O induming Birhen kekeng patulunan, ikang minietula ampon kapayapan, king induming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun karing sablang dalan, ding baryos at puro karing kabalenan, agad menatili king ding sablang tisambanam, ding bisitas akekang elawa, o Birhen na maslag, ding hanggang memalen, pigdala mong lama, metulalang dakal, kapasalamat, kasalpan tayanan, miunlat milablabing pamikalugot, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus, ilik
iligtas mo ket ikabus, king sablang tuksoa marok, ibiemuing ke kang lunos, panalangin mo ke king Dios. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekengaus, iligtas mo ket ikabus, king sablang tuksoa marok, ibiemuing ke kang lunos, panalangin mo ke king Dios.